Bayarok ini niron guskango kaisa rusam rusai makhnaro na bongge kajagmani porebo eba sikla jora froni rusaman khanaw nyabi jadi kisa entertainment tongo inke ani gana bo musician korong khorok ni tongo borong ka belai korong borok tripura o kok brok music no borok next level otlana padi khana ne boron collaboration ba Angle nukjagya buduk bai digra rozak nukjagya kuntibo digra rozak kisa sung nogni ongkhor khe honjag dakti nogo phirobi kisa sung mokhang nukya khe rutukjag biyango kemai thangno angle nukjagya alongo Sobui tongza Ang sikla tong puro ani mobile WhatsApp o kontak bangma Ang sikla tong puro ani mobile Facebook o kontak bangma Oh kajag maya gulo kebo kerei kha bekhawo tek to nang chokha Wrong number kerei kha right number kerei kha beba kontak ro khar bai